มาครับมาลุยกันต่อนะครับกับ The First Descendant นะครับผมไปครับไลน์นี้ก็น่าจะสมูทขึ้นนะผมไปแก้มาอะไรมาบางอย่างมาแล้วก็น่าจะสมูทกว่าเดิมนะครับไลน์ที่แล้วคือแบบไม่ค่อยสมูทเท่าไหร่นะไลน์นี้ก็คิดว่าน่าจะสมูทขึ้นนะครับไปก็เควสหลักเนาะสวัสดีครับคุณดีออสวัสดีอีกรอบนะครับเสียงเบาไปไหมเสียงเกมเบาไปไหมเพิ่มเสียงเกมอีกไหมผมว่าเบาไปหน่อยปะผมปรับไว้3ปรับไว้สัก5เนาะโอเคน่าจะดีขึ้นมานิดนึงได้ยินเสียงเกมเพิ่มขึ้นนะครับไปเฮ้ยมีจดหมายได้อะไรอ่ะอ๋อเป็นกล่องอะไรไม่รู้เหมือนกันอ๋อกล่องบัฟเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ attribute fire power augmentation คืออะไรวะอันนี้ไม่รู้จักแฮะอะไรเยอะแยะไปหมดป่ะเราวิ่งเควสหลักเนาะผมแอบไปวิ่งเควสหลักมาแล้วบางส่วนจริงๆอยากไล่นะแต่ว่าอยากเล่นอ่ะอยากเล่น You seem to be a little too preoccupied with your AI friend at the moment. มันมีเนื้อเรื่องที่ว่าตัวโกงอ่ะแบบกำลังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกำลังแบบสร้างตัวสร้างทหารที่เป็นแบบร่างกายแบบกำยำแบบมีอะไรอ่ะมีความเกี้ยวกราดอะไรแบบเนี้ยโดยใช้นักวิจัยของมันน่ะเราก็เลยไปถล่มในเขาเรียกว่าอะไรในดันของมันน่ะไม่ได้อะไรให้ดูนะครับThis operation was expertly handled. I trust you to, as you may be, the location. Once you complete, we've kept our HQ. We appreciate the support. The operation will commence once reinforcements arrive. เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปอันนี้ก่อนไปปลุกพลังก่อน
อัปเกรดนะคล้ายๆเป็นแบบอัปเกรดตัวนะให้เก่งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะไปดูครับเวทให้ไปไหนไปตรงนี้เนาะโอเคได้ปืนใหม่มาแล้วด้วยนะเป็นคล้ายๆปืนกลน่ะบรรจุกระสุนแบบ100 นัดในทีเดียวเลยยิงมันมากนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกัน It'll be fine for a while, all right? Sorry, I wasn't able to help you at the excavation site. To be honest, I'm not sure if my functions, I mean, my skills, are at full capacity. It takes a huge amount of RK, but the guy, I compared the, I'll send the details. The Vulgus munitions factory. It truly is an ominous and horrifying place. Can you feel ได้ that? ภารกิจมาแล้ว I can experience a variety of sensations through the archy of descendants, including the phantom pain you feel. That's for me to deal with, guide. Don't poke your nose in where it's not wanted. Once I've dealt with my personal target, then I'll ask you to remove the pain. ใช่ที่เพื่อนยิง You หรือเปล่า refer to the Vulgus you were pursuing. อ๋อไม่ใช่เราต้องลงไปข้าง Descendant, ล่าง this is a Vulgus logistics facility where raw materials and products needed for the munitions แต่ factory. ต้องไปเปิดเครื่องนี้ก่อน As this is where the Ironheart particles were detected, we may find a lead in their distribution records. If you can connect your receive to a terminal, I'll try hacking into the สนใจ distribution เหมาไป records. สุ่มไหมครับ2 ตัวแดงมัน เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับเอาไว้ก่อน ขอคิดก่อนแล้วกันนะเอ้าทำไมมันให้ไปอีกรอบอ่ะเมื่อกี้เรากดไปแล้วไงออกมาป้องกันมาโปรเทคแน่เลยเนี่ยมันมาแล้วโอ้มีเพื่อนช่วยไม่เป็นไรมีเพื่อนช่วยไปบีชอบมูฟเมนต์มากเลยอะเกมเนี้ยมันมีแบบกิ้งมีแบบแดดได้ด้วยนะครับแดดหลบอะไรเงี้ยมันพริ้วดีอะเฮ้ยไหนอะอยู่ไหนวะอ๋อนู่นไงTactical target achieved. Zone with substantial logistical activity discovered. ไป A ข้าง large บนต่อ volume of construction materials have been relocated from here to a suspect zone. At the same time, secret supplies have been transported from there back to here. This is definitely suspicious. I'll send this info to Sharon. I'm not sure why, but I'm sensing Ironheart particles in the wastewater in this zone. Can you confirm? I've taken over operation of the environmental data collector we've installed. When we retrieve it, we'll be able to check the environmental parameters without coming into contact with contaminated wastewater.
Will there be enough data for you to perform an analysis, guide? You know our equipment มัน can เอา detect ของมาใส่ปะ iron traces. Once I complete analysis เก็บ of เก็บ the ไอ้ลูก composition ๆไง of เก็บ the ไอ้ลูก wastewater, I should know why I can detect iron heart particles. Then we'd better retrieve the data ๆถ้าหล่น quickly. ไปเป็นไงอ่ะ It will only be available for a limited amount of time. หล่นเหี้ยเสียวหล่นทำไมไม่เลื่อนอ่ะอันเนี้ยเลื่อนไปดิเฮ้ยมันจะดึงถึงไหมเฮ้ยดึงถึงด้วยเอาว่ะเอาไปไหนอะอ๋อมาเอาวันนี้ไปข้างบนดีกว่า9อีกลูกเดียวลูกนี้ก็ได้ลูกนี้10ครบแล้วมาหน่อยโอเค This wastewater is composed of Kuiper Hey! electrolytes and Vulgus electrolytes. The iron heart particles are most likely bound between those two Wait, what? substances. That's why they were detected intact and not dispersed. ไปไหน If we เพื่อ can น find the source of that wastewater, we could trace them more accurately. I have a place in mind. ไอ้จริงเรามี HQ เควสฟ้านะ While investigating traces of the Ironheart, we've discovered a zone in the factory area that looks to have been recently expanded. Considering the circumstances, I think it's highly likely that there's an Ironheart inside. Requesting approval for further investigation. Approval granted, but proceed with extreme caution. A large assault ship has been spotted in the airspace above the area. Based on the ship's class, we think it's the same one that we saw Carell board. Either he's there in person, or something worthy of his attention is happening. We should be prepared for a challenging situation. We may need to deploy more descendants. Over and out. Sharon, do we have any tactical weapons that are capable of destroying the entire Vulgus industrial area? If the Ironheart is here, we may be able to investigate after destroying the enemy's facilities. It's an interesting idea, guide. But if it were possible, we would have already done it. Unfortunately, we don't have the capabilities to create such a powerful weapon. The anti-air gun in the Albion mountain range is probably our heaviest hitter. That's why the descendants in the Ironheart are humanity's last hope. Closing the dimensional wall to isolate ingress from the Colossi and the Vulgus. That would be the ultimate tactical weapon. อุ้ย4,600เลยเหรอ Anyway, we don't have time to chat. Let's head to the restricted zone. 4,200,000 600,000ดาเมจติดลบทั้งนั้นเลย อันนี้ดีสุด อันอื่นดาเมจติดลบ อ๋อแนวนี้คุณลินเคยเล่นไหมครับ คุณลินเคยเล่นไหม ถ้าเคยเล่นสอนผมได้ผมยังงงๆอยู่นะบางที โอเคคุยกันเสร็จแล้วไหนไปไหนไปนี่เนาะ
I can detect both Ironheart particles and its pulse in this zone. It keeps moving. If you and Sharon can widen the range of Arcade, I can obtain more accurate information. Please help me. ไม่เคยเล่นเกมนี้อ่ะมันเป็นเกมในสตรีมครับโหลดฟรีนะลองโหลดเล่นมาเล่นได้ครับโหลดฟรี I will be able to locate the Ironhearts wherever they may be in Ingress. However, it may be that my system has yet to be completely restored. As I was created for the Ironheart, I assumed that my performance would not be this. เคยดูผ่านๆกลุ่มลูกค้ามันน้อย In order to achieve my goal, our goal, โอเค my performance will need to improve. Let's think about that later, if we make it out alive. คนไม่ค่อยนิยม If the กันมึง Vulgus have a large assault ship, แต่ไม่รู้ทำไมผมว่ามันก็โอเคนะมันเล่นได้เรื่อยๆแหละ Number 17 and I will เกมของปี operate ที่แล้วนะเกมเนี้ยมันเป็นเกมของปีที่แล้วครับเดี๋ยวผมเปิดแชทบ็อกซ์นิดนึงโอเคผมเปิดแชทบ็อกซ์แล้วแชทบ็อกซ์โอเคไปลุยต่อครับให้ทำภารกิจตรงนี้ตรงไหนก็ได้เลือกเอา2 ที่อ่ะข้างล่างไปทางไหนวะเนี่ยอ๋อนี่อ๋อมันไม่ ผมไม่เห็นไอ้บันไดเลื่อนตรงเนี้ยเนี่ยมาอ้ายไม่ โอ้ตกโอเคตกมาอยู่ตรงนี้ Descendant, I have found a suitable location for detecting Ironheart pulses. ตัวที่ไหนล่ะตัวที่ไหนอะปืนเราโหดอะไปกลัว This is a large nuclear reactor, which is connected to this entire zone. By comparing the reactor's pulses with the Vulgus biosignals, I can detect pulses from a wide area. โอ้โหเข้าทางหลังเหรอกะจะเข้าหลังเหรอถ้าออกวงเป็นไงวะอ๋อโอเคโอ้เสียงรถดังมากท่อดังผมอยู่ใกล้ถนนด้วยบ้านผมอ่ะได้ยินเสียงรถแหละ บิ๊กไบค์ก็เยอะนะแถวบ้านผมอะยิงระดับยิงของคนกันไปเลยโอ้โหยิงจนเวลอัพอ่ะเซียซั่นพาร์ทอัพเลยเมื่อกี้น่าจะโนว่าเอ้ยคุณลิ้นเล่นรถเหมือนกันนะเนี่ยผมไม่รู้ว่ารถอะไรเมื่อกี้
ผมยังไม่รู้เลยว่ารถอะไรเมื่อกี้มาไม่พักเลยเว้ย Oh, someone has deactivated the nuclear reactor. But right up until it was deactivated, I could detect Ironheart pulses. ตรงนี้เสร็จแล้ว I'll attempt to trace that location. อันนี้เราบินเกาะไปได้เหรอวะคืออะไรวะคืออะไรอ่ะคือให้เราห้อยแล้วก็เกาะไปเหรอลองไหมไหนวะอ๋อว่ะให้เราโหนแล้วก็เกาะมาโอเคเราเข้าใจแล้วอุ้ยใครยิงอะไรวะใครยิงอะไรวะจัดการมันก่อนมาจากไหนวะเนี่ยThis is believed to be a Vulgus bioengineering facility. ไม่ไปไหนอ่ะ Remember the wastewater treatment plant where we found Ironheart particles? The wastewater pipes from there connect to this facility. ไปข้างใน We can figure out what these bastards have been up to when we take a look around. Look for a Vulgus terminal to access it. Be careful, Descendant. I've identified multiple Vulgus signals inside the facility. Expect random hostile encounters. กระสุนจะหมดครับผมแล้วกระสุนก่อนโอ้โหหลบก่อนอันนี้รถอะไรได้ยินไหม ไหนอะมาดิเนี่ยตัวไกลๆเนี่ยมาดวลกันหน่อยไม่ถึกจังวะยังถึกอ่ะออกมาจากไหนวะเนี่ยมากเลยตัวนี้อัดอ๋อดอกของดีว่าทำไมมันถึกดอกของดีต่อยมันนี่ดอกของดีแน่ตัวนี้โดนWe're too late. All experimental data has been deleted. Not all of it. There's a cache of records about the most recent experiments. It's not ideal, but I'll try to restore it as best I can. มูฟ In the meantime, ไปไหนโอเค you and I might as well follow the Ironheart particles. Loaded. โ
ยิงโดนไม่โดนก็ยิงกลาดอ่ะ ยิงโดนไม่โดนก็ยิงกลาดเนี่ยเดี๋ยวมันก็โดน เฮ้ยอะไรวะยืนทำอะไรฮะยืนทำอะไร I'm loading. Oh, this is. โอ้โห There are ทีนี้แหละ iron particles and faint traces of energy everywhere. Judging by these traces, the energy extracted from the iron heart was injected into the Vulgus submerged in the Kuiper solution. โดน The อะไรวะ Vulgus genes and Kuiper must have fused as a result. The pain would have been terrible. Not even a Vulgus could have endured it. เป่ามันเนี่ย That's เป่า why there มั were นเลย iron เป่า heart มัน particles in เป่า the มัน wastewater. อุ้ย But Guide, one of the experiment chambers is empty. Did one of them survive? The chances of something having survived this are close to 0%. But I cannot be sure. น่าจะเข้าเนื้อเรื่องแล้วสุดจังวะเฮ้ยตายสักทีเอาไปกินเอาไปกินอัดเข้าไปอัดเข้าไปขอเก็บก่อนนะใจเย็นนะเพื่อนโอเคไปข้างล่างอ้าวไม่ใช่มอนเหรอ Descendant, I have pinpointed the location where all of the Ironheart traces converge. It is hidden within the facility of the Legion of Immortality. I can detect a continuous Ironheart pulse and particles, as well as a small amount of energy from this place, and they seem to be moving. I recommend we investigate this place, Descendant. I'll need you to lend me your strength. Sharon, I will stay behind and retrieve the cache of Vulgus experiment records. I'm sure they'll contain valuable information. I'll enter the inner facility first. Join me when you're ready. ไปกันต่อนี่อะไรอ่ะอยากรู้อีกแล้วคืออะไรวะคือตัวอะไรคืออะไรวะได้ลงดันแล้วมันจะนานไปป่าวะถ้าหาคนมันจะนานปะรอดูสัก30 วิแล้วกัน30 วิพอถ้าไม่มีคนเดี๋ยวลงคนเดียวดีกว่าแต่ลงหลายคนมันก็ช่วยกันยิงอ่ะ โอเคไม่มีคนไปลงคนเดียวลุยคนเดียวเลยครับMost of the main passageways are now either blocked or destroyed. It appears the enemy intends to destroy the entire facility. Air vents, drainage pipes, maintenance ducts. Use any available alternative means of escape that you can.
Sharon, I've restored some of the data from the Vulgus experiment records. According to these records, the facility you're in is the private laboratory of General Amon of the Legion of Immortality. As it was Ironheart traces which led us to this place, Corell and Amon might actually be there. It won't be an easy fight if they are. Sharon, Awaiting your transmission. the traces of the Ironheart detected here. They're... never mind. I will let you know after I've performed further analysis. Okay, Guide. They've synchronized the alarms with the nuclear reactor's self-destruct switch. What the hell are they thinking? They'd rather take everyone and everything with them than give up the Ironheart. I can modify the circuitry, find the alarms and destroy them. Alarms disabled. Strange. I'm sure they wouldn't dare do something like that if Corell and Amon were actually here. For now, we need to stabilize the deactivated reactor, turn on the coolers. I'll continue tracking the Ironheart traces. Loading.
นึกว่ามันจะเกาะไปได้เมื่อกี้โอ้ All units transmitting critical operation details. From the restored Vulgus experiment records, I've reconstructed an audio recording that seems to have been made during the time of the experiments. Listen. Legion will become greater through the Ironheart. Rise, my warriors. If your lives fall, stand in the vanguard. I will stand in the vanguard of the Legion. Azuruk submits to Lord Karel's command. The Ironheart will initiate the data insertion immediately. It cannot be. Then these Ironheart traces are... Azuruk. I see you found the experiment records. Seems I wasn't thorough enough to clean up. Yes, I am Azuruk, Lord Karel's vanguard. Born again, thanks to the Ironheart. Lord Karel said you would come. I am to bring him your gift. I'll be waiting. Descendant. Damn it! So the Ironheart's already gone then. So this is why the traces felt displaced. Descendant, in order to increase the accuracy of our pursuit, we need to access all the data on Vulgus units who were transformed using the Ironheart. You must defeat Azuruk. Sharon, will you relay a detailed report of this to HQ? Will do. I'll be on my way. Good hunting. Loading. เชี่ย16,000แรงจัดแรงไปไหนอะนี่ทำไมมันแรงจัง GPS 16,000เอาไว้สักกระบอกก็พอเดี๋ยวของเต็มเดี๋ยวมันเก็บของไม่ได้นะต้องย่อยก่อน3,000เอาว่ะได้ชิปเมนต์โอ้โหทำไมของฟ้ามันดีกว่าแสดงว่ามันเป็นเกรดที่สูงกว่ามันก็เลยดีกว่าแน่เลยบวก123เลยอ่ะ
อันนี้1,147น่าจะดีสุดอ้าวทำไมเท่ากันเลยวะ1,147power โอเคต่อดีกว่าให้ลงไปข้างล่างเหรอใช่ไหมเนี่ยอ้าวแล้วไปไงวะเฮ้ยถูกทางใช่ไหม เอาล่วง ไหนถึงไหนแล้วเนี่ยโอเคมันมาแล้วพวกมันมาแล้วมากับยานวาร์ปเอาอีกแล้วต้องไปตรงไหนก่อนล่ะนี่มีทางขึ้นไหมมันก็ต้องกระโดดไปข้างล่างก่อนโอเคอ๋ออยู่กันข้างล่างนู่นไงไปเยี่ยงเอาไม่โดนไปเยี่ยงแล้วบอสว่ะบอสปะเนี่ยเอาไปกินตายแล้วเถอะโอ้ยอะไรกันนะโอ้หลุดกล่องก่อนโอ้โหเกินแบบนี้เกินจะตุยแล้วเนี่ยอ๋อ โหดเกินอ่ะโอ้ดูมันยิงดิ
กดใครมามันกดใครมาเอาไปกินโอ้ยังไม่ตายอีกว้าโอ้นี่เหมือนกดใครมาเลยเอาไปกินใจเย็นโอ้โหกดใครมาวะน่ะลุกก่อนลุกก่อนโอ้โหไอ้ท่ามาดิโอ้โห It is over, Descendant. But there is so much information that is hard to accept. This Alzarok is one thing, but Corel has ordered for the Ironheart to be inverted, whatever that means. Inversion. What could that be? ไปไหนต่อมูฟทูอาเบียนโอเคเข้าคัสซีนครับน่าจะเป็นในตัวร้ายแหละนั่นไงโคตรอลังการเลยเนี่ยไอ้ด็อกเตอร์ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวแบบ Corel, do you truly plan on inverting the Ironheart data? If you do that, we won't be able to decipher the unidentified guide code. Enough! Ironheart data must be inverted in order to destroy the dimensional wall. I don't have time to think about that. Oh, you understand my vision now, don't you? Oh, of course. I am only thinking of our research. I'm glad to hear that our objectives are aligned. Initiate the data inversion. Clip-off will engulf Increase. The roars of the Vulgus will fill this land with fear. Descendant, I have the results of the operation from Sharon. Alpha is tied up with an emergency meeting with the Magisters. I have been ordered to brief you on the follow-up operation. Please make your way to HQ.ไปรายงานก่อนไปรายงานตัวก่อน What is it now?
Excellent work, Descendant. This operation has yielded many results, both positive and negative. Firstly, all of HQ is encouraged by the possibilities presented by the guide. Although we were unsuccessful in our retrieval of the Ironheart, thanks to the guide's tracking function, we uncovered the Vulgus Restricted Zone and Alzarok. This proves the guide's tracking system exists and is operational. However, the ingenuity that the Vulgus demonstrated with their use of the Ironheart was alarming. So much so that the Magisters requested an emergency meeting with Alpha. In particular, the inversion of the Ironheart ordered by Corral is something we must understand, no matter the cost. From this point forward, HQ plans to adopt the guide's tracking functionality and the various other information sources they offer as official operational elements. The Descendants will soon be deployed throughout Ingress. Use the guide to track the Ironheart and proceed with the mission to investigate the inversion procedure. Humanity's full-scale counterattack has officially begun. However, I know you have just completed a difficult mission. Until the official deployment order is given, please go ahead with whatever preparations you need to make. The Magisters have promised their full commitment to support research efforts, so this is the perfect opportunity to request anything you need from an ace. Before you go, Descendant, I have a personal request. Can you retrieve the Alzarok autopsy report from Jeremy? The report was intended for delivery to the Magisters. Jeremy requested a brief look at it, and I haven't heard from him since. I understand things are strained between you and Jeremy due to the recent operation, but I hope you'll do this anyway. Descendant, just in case, I hope you're not disappointed that Jeremy wasn't punished. I actually saw Alpha slap Jeremy earlier. No one enjoys seeing their superior do something like that, but I believe it was a more appropriate punishment than a court-martial. I'm sure that Jeremy has also learned his lesson.ไปครับ คุยกับตัวไหนต่อไอ้เกมนี้ผมว่ามันขาดอะไรไปวะพวกอาวุธประชิดน่ะพวกดาบพวกเซเบอร์อะไรแบบเนี้ยผมว่าน่าจะสนุกดีพวกดาบคู่อะไรแบบเนี้ย Putting off introductions to your imaginary. What the? You're still alive. I was just anyway. Now, and anyway. What? You all these. เพราะว่ามันมีแต่ปืนใช่ไหมเกมมันมีแต่ปืนไงถ้าเกมมันแบบมีพวกอาวุธประชิดผมว่าน่าจะสนุกกว่านี้นะความคิดผมนะแบบฟาดฟันอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมันดีเอ้ามาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ้าวเป็นไรDescendant, something has altered the properties of the Ironheart I was connected to. As soon as we returned to Albion, I leapt between the arc. I suffered in human terms, Descendant. However, for the properties of the Ironheart. Void dimension link detected. I repeat. Descendant, a Colossus has appeared. This Colossus. The ancestors always removed the environment. My thoughts are all mine. It would be best. Classification type, stunning. All descendants in Albion. Prepare for an intercept battle. They're arriving on the daily. And not just any Colossus, but stunning beauty? Somebody buy Alpha a new pen?
He's gonna have to write so many. Descendants, the Colossi are discerning ingress through an incomprehensible. Although the expected time of arrival for the Colossus is unknown. Stunning beauty. But now, Descendant, I'll send you to the Void Dimension once you have finished battle preparations. I hope the intercept is... Are you ready to undertake a Void Intercept battle assignment?ไม่มีน้ำแข็งวะงง
อ้าวต้องใส่อันไหนอะ power มีแล้วอันนี้เกาะมีแล้วอ้าวมีแล้วเดี๋ยวนะอูดาวมีแล้วอ๋อครบ46แล้วอืมอันนี้9เลยเหรอ skill power modify 7มันได้แค่5สกิลคูลดาวน์สกิลเอฟเฟกต์มีแล้วอ๋อมันต้องเป็นตัว R ดูนี่ติดลบ28เลยเหรอ
มันเบาจังเลยว่าปืนนี้เอาไว้เป็นสกินเหรอ เออ6,6002,0003,200 3,400
I am analyzing the void paradox. Electric Receipt 41 Electric Receipt น้อยอย่างไรHave you completed preparations? Mac Chill 297I am analyzing the void paradox.
information about the Colossi. Descendant, you have been, even if using the dimensional wall is, we must find the Ironheart. Closing the dimensional. I suppose everyone thinks the dimensional wall is the only answer. Are you saying it isn't? I cannot say whether it is or not. As we do not have an Ironheart, nothing can be proven. You think too much. We should find a heart and prove it then. I'm pretty sure there's one in Vespers. Traces from another Ironheart have been discovered in a forest in Vespers. I've already spoken with HQ. Let's discuss operation strategies. Come with me. I was wondering who it was. It was you? Sorry, I know you probably wanted some rest after taking out that Colossus. Anyway, like I said over comms, we've discovered Ironheart traces in Vespers. I had business to attend to with the Order of Truth, so I was hunting down some Vulgus there. Suddenly, the guide appeared, claiming she felt the pulse of an Ironheart in the area, and then simultaneously in multiple areas. According to the guide, these multiple signals weren't byproducts of the Ironheart like Alzarok was. Comparing it with the data we have now, there really seems to be a difference. Now, well, it's obvious, isn't it? We have no other choice but to check every single location she's detected. When I came back to HQ to report on my operation, they told me to take reinforcements. And I chose you. Jeremy makes me very uncomfortable. I'll take your silence as We'll head to the Vespers out. You're here. I thought you'd be late. We've got a few things to do. We need to hurry. Talk to me. We've received operation details. The Ironheart pulse has supposedly been detected in this area, but it's impossible to triangulate since it's dispersed in several directions. That's correct, Glay. I can feel it clearly, but it's hard for me to pinpoint its exact position. However, I can confirm it is in this zone. We were deployed here to find one thing, and now we also have to find the Ironheart. We'll have to look under every rock in Vespers. Freyna and I were sent here to look for a group of Vulgus, who have stolen RK serum from Jaber and some other descendants. Freyna, Sharon, even I've already had my RK serum stolen by them once. Things will only get worse if we let them take any more of it. Those bastards. They satisfy their own desires by taking everything we humans have. They have to be stopped. If the Ironheart is underground, then it not only is 55% of the surface of Vespers composed of slickencyde, it's also one of the few zones where there are ancestors' ruins on the surface. That's why it's difficult. The characteristics of... When I analyze the strata, there are spaces that feel empty to me. They are most likely where the ancestors' ruins can be found. All entrances to these spaces emit pulses of similar intensity. However, in that case, we'll need to check all the places detected by the guide. There's no way the Vulgus didn't prepare for this. All right, let's spread out and find the entrance that leads underground. That'll split the enemy's attention, so... Freyna, I understand there are specialized drones that Albion has created to find the Ironheart. That's correct. Enzo's sending the drones here shortly. That is excellent news. Let's begin our search for the Ironheart in earnest.
This is Enzo. I have set coordinates for the scan drone. However, Volgus forces have been spotted in the area. If the drone is damaged, it may make this operation more difficult. We need you to eliminate all enemies within the operation zone. These ones may not pose much of a challenge, but another force is inbound. Prepare yourself. They have guards stationed at the entrance. Even the Volgus know that there is an Ironheart here. Level enemy has been detected. Prepare for engagement. Target spotted. Danger assessment, normal. Defeating this Volgus will force the enemy to retreat. Enemy forces within the operation zone have been eliminated. Great job. I'm loading. I'm loading.
scan drone has been successfully transferred. If you approach it, it will recognize your receive and activate scanning operations. Descendant, I was able to connect with the scan drone through your receive. I will analyze the geological data that has been collected and narrow the range of potential entrances. Data acquisition at 100%. Connection to the drone has been severed. Reanalyzing the collected data. This is Glay. I've found something. Meet me at the ruins outpost.
Talk to me. This place has been mentioned in records throughout history. And as the name suggests, these are the ruins. Turns out this is where the greatest recorded number of ancestors gathered. Investigation by the excavation team and analysis by the magisters uncovered records mentioning the breakout of civil war. The ruins are evidence, remnants of this war. We don't yet know why the civil war happened. Albion collapsed as a result of the war, and this is the only surviving record. Given the Ironheart is here, that may have been a factor behind the outbreak of any civil war. Past or present, the Ironheart definitely has the capability to turn the fate of Ingress upside down. That hasn't changed. There were bound to be conflicts. This is the first I've heard of this civil war. Frena's theory is quite interesting. The Ironheart in Ingress. It could be powerful and dangerous enough to turn the fate of everything in existence upside. Glay, I know you're a medical doctor. Do you have doctorates in history and geology as well? I just wanted to be able to explain anything my daughter was curious about. To be the person who could answer any questions she asked. Sounds like you'll have a lot to talk about once she returns. You must have experienced and learned countless things during the time. I have so much to tell her, we'll probably stay up all night. Anyway, we should hurry. Guide, can you do an in-depth analysis of the ruins, please? There must be an entrance somewhere. Enzo here. I've been able to expand my range to the vicinity of the ruins thanks to the data acquired by the drones and the guide. Transmitting surface analysis information and intel on potential entrances to Aceves. That's not far from my current position. I'll go. Glay, I'll go. That's where the bastards from the Order of Truth have settled. I'm the only one who can withstand the toxins they use. I'll leave it to you then. HQ will continue to monitor the situation. Should anything happen to Freyna, please report immediately. Guide, just as you said, the Vulgus have realized there is an Ironheart here. A Vulgus battleship has been spotted heading to our current location. A battleship? Then there can be no doubt that there is an entrance here. Watch out. Movement on your right flank. Enemy reinforcements spotted. There's
too many blind spots. Get to the top of structures and engage them from there. Another wave of enemy forces is inbound. Watch out. Descendant, they aim to prevent you from reaching the entrance. Exercise caution when engaging them in combat. All enemy forces have been eliminated. Excellent job. The figures are rising. Hang in there just a little longer. Operation complete. Kate, don't forget to share the data. Well, they definitely know all the tunnels are connected underground, don't they? At this rate, Descendant, it'll be difficult for the equipment to pick up any useful data. This is Glay to HQ and Freyna. The enemy has made the entrance discovered at the ruins currently inaccessible. Freyna, what's the situation on your side? It's not inaccessible, but I'm worried about how the Order's toxins might affect you.
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอันโอ้นั่งมอดเพลินครับ นั่งมอดปืนอยู่ ใส่มอดปืนอยู่ครับตอนนี้ นั่งมอดเพลิน สวัสดีนะครับ
You said something? I'm sorry. My thoughts were elsewhere. You're here. It's a good thing I took this side. Neither you nor Glay would have lasted. Let's go find this entrance. I thought I crushed the Order. They've just regrouped. They're so horrible and dirty and disgusting. There seems to be no end to them. Freyna, calm down. We don't have any sedatives. All right, I get it. I'll calm down. Hey, Kate, can you hear me? Huh? Freyna? Yes, I hear you. What's happening? Anything I can help you with? I overheard your comms with Glay. You're doing something with the fungus, right? If we collect enough fungi, will you be able to make an antidote or antibody that gives us immunity? Of course. Although it may take some time, it's not impossible. Great idea. Kate, if you have any questions during production, get in touch right away. And remember to be methodical. You make mistakes when you're rushing. Clay, that was over 5 years ago. I'm not the same person I was back then. Our objective is to secure as much fungi as possible. Let's hurry. If we have an antidote or antibodies that give us immunity, the mission will become much easier.
emergency. I need help now. This could get messy. My shield is down. This could get messy. How dare they break my shield? Loading. I'm loading. I'm loading. Loading. This could get messy. I'm loading. My shield is down. One ice coming up.
produce immunity antibodies, we need data on the antidote mechanism stored in Albion. After comparing the data we have with Albion's existing data, we can either imitate it or create something similar. But since we need the data to be transferred safely, we need you to protect it. I'm loading. Loading. Some bastard's been tapping our communications. If the repeater is destroyed, things are gonna get very difficult for us. I'm loading. Good job. The data transfer has been completed. All we need to do now is wait. I'm loading. I'm loading.
Those order bastards planted some kind of device here. We'll need to open it to find out what it is. But let's send it to Kate first and get her to analyze it. Accelerating decryption process. Descendant, you need to prevent the enemy advancing. We have to destroy the upper section of the device. That way we'll be able to find out what they're hiding inside it. Access successful. Beginning decryption. I was able to hack into a section of the data. I've discovered that it is a substance administered by Vulgus of the Order of Truth. It appears to be a type of booster that activates toxins in the body. Afraid we would destroy this, so they hid it.
Attempting access. I will disable their security protocols. Scatter them. I'm loading. It's been smooth sailing up until now. Keep your guard up. Loading. In order to create immunity antibodies or an antidote, we need to understand the type, structure, and reactive mechanism of the toxin. We'll need tissue samples from the Vulgus. Let's go collect some. I'm loading. This should be enough. Using the material you gathered, I've made an antibody that gives immunity from the Order's most commonly used toxin. But because of time constraints, I haven't been able to conduct any formal clinical trials. So we're the guinea pigs. This will be an excellent opportunity, Kate.
you'll be able to collect data on the side effects of the antibody on the descendants. ว้ามาเกมอื่นอีกนะ ดูเกมอื่นบ้างนะครับจะได้ไม่เบื่อไง Hello, Descendant. What can I do for you? Glay, I don't think we should joke about it. You sound just like Jin. Adorable. Thank you for your hard work. เกมไหนที่มีตัวละครสาวๆโบ๊ะบะผมก็ไปเกมนั้นแหละ Neutralizer. I'm sure it'll be effective against the toxin again. You can. What did you just say, Kate? Do you know how dangerous that? Glay, I'm also part of Albion headquarters. I'm one of many people. The Descendants shouldn't be the only ones ready to. Lighten up, Glay. Thanks to Kate's efforts, we can continue with the operation. Glay, this antibody will help you to stay strong for this operation. After all, it will give you immunity, and I've tested it on myself. กลับมาขอตุยอยู่ But ขอ never ตุย again. อะไรอ่ะคือ Okay. อะไรอ่ะขอตุย Thank you, Kate. Really. Now that everybody has the antibody, let's go get that iron heart. We can't let the Vulgus take this one too. If everyone is ready, I will lead the way. Let us find the Iron Heart. โอ้โหแป๊บ2 ชั่วโมงกว่าแล้วเหรอโอ้โหเล่นแป๊บ2 ชั่วโมงกว่าแล้วขอหาตี้ดีกว่ารู้สึกว่ามอนโหดขึ้นเยอะเลยอ่ะรู้สึกว่ามอนโหดขึ้นเยอะเลยอ่ะจากที่มันกี้แบบยิงแป๊บตายแป๊บตายตอนนี้คือมันลุมผมตายแล้วตอนเนี้ย ได้มดแดงเหรอถ้าเรามีทริปเปิลแล้วเราต้องทำดับเบิลไหมครับของดาบคู่จริงๆไม่ต้องทำก็ได้นะใส่มดเลยก็ได้ครับนี่มดก็ลงดันแล้วก็หามดมาแล้วก็เอามาใส่อาวุธครับเราแค่หามดมาใส่อาวุธเราก็จะเก่งขึ้นเลยนะครับ เกมเดียวกันใช่ไหม จะรั่ว แมทคอมเพลตโอเคโดนลงคนเดียวอีกแล้วมั้งเนี่ยไม่มีคนลงด้วย Guide, you sense the waves emitted from the Iron Heart. I can. However, my scans show there is a space deep beneath this area. โอ้โห The energy waves ดู are มัน being ยิงดูมันยิง dispersed by a metal device installed by the enemy. ไอ้ It will be เหี้ยว้า difficult หาย to ตัวได้ determine ด้ว the ย exact location of the Iron Heart. โดน Damn it! โดน Not only did they spread their toxins everywhere, they installed this as ต้อง well. โดนต้องโดน They most likely intended to use it to transport the Iron Heart they found. เอ้ยมาจากไหนวะเนี่ย Analyzing layout of the ruins. RK covers 40% of the entire area. A point of note,
The RK corresponds to a single pattern, unlike the patterns of descendants. อยู่ไหนอะโผล่มาดิแอบอยู่ได้โห According to the layout analysis results, the location of these readings is identical to that used for tombs and altars. ยิงอยู่ไหนวะ If I compile all of the data we have gathered, ยิงให้แต there ก is a ยิง high ให้แตก probability that this is the tomb of one of the ancestors who died during the Civil War. The fact that they were laid to rest in such a deep location, either they were an ancestor of a high status, or they played an important role in the incidents related to the Iron Heart. I've identified a Vulgus communications frequency being transmitted nearby. It will likely contain information we need. We should investigate. อะไรเยอะแยะอลังการเหมือนกันนะเนี่ยในถ้ำทางไหนอะต่อเลยตุดรีตุดรีตุดรี The Iron Heart isn't here. The Vulgus came to excavate the remains of the ancestor. They plan to use this to open the ancestor's vault. I don't understand. The remains of an ancestor, a vault? What do you mean? If the vault contains an Iron Heart, it may have been placed there intentionally to prevent someone from taking it. The reason the Vulgus have extracted DNA from the remains is likely because the vault can only be accessed through a bioscan. If that's the case, then the occupant of this tomb is the same individual who locked the vault. That's correct. They must be เริ่ม planning มี to ตัว use แปลกๆมาแล้ว DNA to allow them to bypass the biometric authentication. อะไรมาดันวะ อะไรมาดันหลังวะสนุกดีมันเล่นเพลินดีนะแต่เสียดายมันผมเสียดายอย่างหนึ่งคือระยะประชิดมันไม่มีดาบไม่มีเซเบอร์อะไรให้ใช้อะไปกินเอาไม่โดนต่อยไปดีโดนต่อยไปดีวางซื้อตายอุ้ยกระตุกต้องเอาไปกิน อ๋อเราต้องอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อทำลายโอ้โหว่าอะไรให้ยิงนี่เอง I'll restore the disrupted communications. Noise removal complete. Checking contents. Sender, Enzo. He says the Vulgus have been spotted moving to another zone. Have they found a way to open the vault already? ทำลายระบบ Damn ของ it. มัน We need to get to that มา vault. แล้วมาแล้ว Wait. We should secure the ancestors' remains and the data just in case. If the vault can only be accessed through the biometric authentication of specific DNA,
then we'll need that DNA as well. I have disabled the Vulgus data repository for now. I have also collected the data formatted sample of the remains. Well, that's a relief. I can't stand it when things go according to Vulgus plans. Let's deal with these bastards quickly and get moving. I'm loading. มาแล้วไอ้ก้นมาแล้วส่งเลี้ยงเข้าไปต่อยล่วงบอสมาแล้วมึงเนี่ย Humans truly are foolish and arrogant. ไงมาแล้ว Not yet learned that you are merely sacrificial offerings for us. Consider an honor. Your flesh and blood will be offered for their glory. มาตายอีกแล้วโอ้โหใจเย็นโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่บ่าวโอ้พี่บ่าวขูดแล้วพี่บ่าวขูดโอ้โหพี่บ่าวแกโกรธโอ้เย็นพี่บ่าวโอ้โหนี่เอาเลือดก่อนโอ้โหแรงจัดโอ้โหโดนโอ้โหนี่ไงหัวโอ้โหเอาอีกแล้วโอ้โหเลือดอยู่ข้างหลังนู่นน่ะเลือดเอาเลือดก่อนติดโอ้โหจะรอดไปไหนเนี่ยมันลุมมาตุ้มชิบหายเลยโอ้โหใจเย็นดิโอ้นี่ก็วิ่งไม่พักเลยโอ้ยจะตายอีกแล้วโอ้โหไม่ไหวโหดเกินอ่ะลูกพี่โหดอ่ะอุ้ยกดเลยนะเมื่อกี้ไม่กิ้งอ่ะแกใส่ไม่ยั้งเลยดิโอ้โหอีกแล้วมาจะตายรอบ4รอบ5รอบ6รอบ7แล้ว
ายเถอะขอร้องตายได้เร็วว้าใครตายก่อนกันมาดิใครตายก่อนกันมาดิ This is Alpha. โอ้โห Comms have been stable. All units return to Albion to prepare for the next operation. โอ้เลือดปริ่มตายไป2 รอบเฮ้ยได้ปืนใหม่ป่ะปืนอะไรวะเฮ้ยไฟเรท 2,000 แรงนะเนี่ยโอ้โหสุดๆระเบิดระเบ้อกลับมาแล้วSkill Power Modify 19.2 นี่ 12% เอาเลือดดีกว่าว่ะอ๋อไม่สามารถถอดได้สำหรับนี้โอเคถอดอันไหนวะอ๋อเลือดมีแล้วชิมมีแล้วลิฟมีแล้ว HP เหรอถ้าเอานี้แทนได้ไหม8เอาแทนอะไรวะ43อันนี้ดีกว่าเกาะเกาะยังไม่มีนี่ว่า9เลยโห6 7 8 9ไม่ได้ว่ะ43ขาด4โอ้ยติดลบเลย43ขาด4MP มีครบเลยอ่ะ
ปืนใหม่โอ้โหโคตรแรง2,000ฮีโร่สกา13,000ปืนอะไรวะเนี่ย โอ้โห ดูทรงปืนมัน
เคครับทุกคนไว้มาต่อกันนะครับผมขอตัวลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วมาลุยกันต่อนะไว้มาทำเควสหลักกันต่อนะครับแล้วเจอกันนะครับสำหรับเกม thefirstdescendant นะครับผมก็สนุกดีนะมันเล่นเพลินๆน่ะทำเควสหลักนะครับเล่นเพลินๆดีจริงๆแล้วตัวละครมันจะมีตัวละครที่เซ็กซี่ด้วยนะแต่ว่ามันก็ต้องเติมนิดหน่อยนะน่าจะอยู่ในส่วนของพาร์ทนะครับ Battle Pass อะไรแบบเนี้ยแล้วก็พวกแคชช็อปมันก็จะมีตัวละครแบบเซ็กซี่ให้อันนี้ Battle Supply ไหนอยู่ไหนเอ่ยเนี่ยมันก็จะมีตัวละครเนี่ยมีชุดมีตัวละครให้มีชุดมีปืนประมาณนี้แล้วก็ถ้าเป็น Battle Pass ของเกมเนี้ยก็จะมีพวกของต่างๆที่ให้มานะก็จะมีชุดประมาณนี้นี่นะครับเป็นชุดนี่เป็นสกินเฮดสกินนะครับเป็นผมเพราะมันแต่งได้หลายอย่างแต่งทรงผมหน้าตาอะไรเงี้ยเนาะอันนี้เฮดสกินนะครับเฮดสกินเฟนหน้าอันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับบอดี้สกินเป็นชุดเมคอัพนะอันนี้คือเมคอัพนะครับเมคอัพเกรย์บอดี้สกินอันนี้ชุดนะครับชุดผู้ชายเมคอัพนะครับเฮดสกินอันนี้ก็จะเป็นสกินปืนนะสกินปืนก็ประมาณนี้ชุดเซ็กซี่มันอยู่ไหนวะมันอยู่น่าจะอยู่ในแคสช็อปแหละแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนไงเนี่ยช็อปเยอะแยะเลยชุดเซ็กซี่นี่แปลกๆไอ้ชุดนี้นี่ประมาณนี้นะครับก็แต่งเป็นแนวแบบเซ็กซี่หน่อยนะครับนี่มันก็ไม่หน่อยนะพูดถึง เดี๋ยวมันต้องเติมไงมันต้องเติมเนซ่านี่นะครับโชว์เนื้อหนังนิดนึงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับชุดผมว่าแล้วแต่มันจะมานะแล้วแต่มันจะมาว่ามันจะมาชุดไหนอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือตัวละครตัวอื่นก็จะใส่เป็นอีกแบบหนึ่งสำหรับตัวอื่นเนาะอันนี้ผมมีตัวนี้ไงมันใส่แบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นตัวอื่นก็จะใส่หน้าตาไม่เหมือนกันนะเนี่ยหน้าตาของตัวละครไม่เหมือนกันแต่ละตัวแต่ตัวนี้มันมีปีกด้วยมันมีปีกนะประมาณนี้แหละอันนี้ผู้ชายตัวผู้ชายชุดผู้ชาย30 วันนะครับ30 วันแสดงว่า30 วันพอหมดปุ๊บชุดใหม่ก็จะมาอะไรแบบเนี้ยอันนี้อะไรโอ้โหแนวคล้ายๆกันดั้มเลยนะโอเค
ประมาณนี้นะแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ